El viento que azotaba el norte de Hispania no era natural. Era el aliento de algo inmenso y hambriento encerrado bajo la tierra, un soplo que había olvidado la piedad siglos atrás. Barría la plaza de basalto de la Catedral de Santiago con garras de hielo, desgarrando la piel de los rostros, convirtiendo las lágrimas en cristales antes de que cayeran. En el centro estaba el sumo augur, un esqueleto viviente envuelto en sotanas tiesas por la sangre congelada, sosteniendo el cuenco de obsidiana que había bebido la vida de todas las doncellas durante 1000 años. Todas las jóvenes en edad habían llegado al amanecer, descalzas sobre la piedra negra, con las mangas subidas para que la cuchilla besara la vena. Una gota cada una. El cuenco las tomó a todas, mezclando carmín, óxido y miedo hasta encontrar la que anhelaba. Mirabel Tormenta nació en los bajos de la Catedral de Toledo, hija de nadie, criada entre las losas que fregaba desde los 7 años. Tenía una cicatriz fina en los nudillos y otra más profunda en la mente, hecha de pergaminos prohibidos que robaba y memorizaba a la luz de una vela. 21 inviernos, educada con migajas y silencio, se había enseñado sola el latín eclesiástico antiguo, los sellos rúnicos, los nombres de estrellas que nadie había visto desde antes de los reyes católicos. La llamaban rata de sacristía. Ella se llamaba superviviente. El cuenco tembló. Una sola gota brilló dorada, imposible, cegadora, como un segundo sol en la plaza. El cuenco se quebró de borde a borde con un sonido de corazón partido. Sangre y oro se derramaron sobre la piedra y humearon. La capucha del augur cayó. Sus ojos eran blancos como la leche, ciegos de terror y algo que podía ser asombro. Mirabel Tormenta, pronunció, y el nombre sabía a profecía y a veneno. El frío ha elegido a su esposa. Ella soltó una carcajada seca y cortante que rebotó contra las torres de la catedral y hizo retroceder a la multitud como si hubiera mostrado colmillos. Elegida. Como si el Dios eligiera por belleza o devoción. Como si el Dios eligiera de verdad. Aquella noche, bajo un cielo que sangraba fuego verde, los guardias del templo la arrastraron a la cámara de purificación donde el aire cortaba como navaja. Le raparon la cabeza con cuchillas de obsidiana hasta que el cuero cabelludo sangró en líneas perfectas. Le pintaron con tinta de sepia y ceniza bendita los sellos de sumisión, de silencio, de obediencia. Los símbolos quemaban como hierro al rojo. Por la columna, sobre la curva de sus pechos, en el hueco de la garganta donde su pulso latía rebelde y furioso. La vistieron con el traje nupcial, piel de zorro blanco tan fina que parecía líquida, cortado para dejar al descubierto garganta, hombros y toda la espalda. Para que el Dios vea cómo tu vida se congela, susurraron, como si fuera una caridad. Después el trineo de huesos, tallado con costillas de ballenas y de novias anteriores, la llevó hacia el norte, más allá del último pueblo pesquero de la costa cantábrica, donde los niños arrojaban guijarros al cortejo por suerte, más allá de las banderas de oración que se desgarraban solas en la galerna, más allá del bosque de las calaveras, donde las cabezas de las novias que habían gritado demasiado alto estaban clavadas en lanzas de roble, con ojos de hielo azul que miraban eternamente al norte. En las puertas del invierno eterno, 2 menires de hielo azul más antiguos que el idioma, la soltaron. Sin cadenas. Sin guardias. Solo la promesa grabada en el arco con letras que sangraban frío líquido. Si el Dios acepta a la novia, vuelve la primavera por una generación. Si la rechaza, el glaciar avanza y se traga 10.000 almas. Mirabel miró atrás una vez. Los sacerdotes ya huían, ansiosos por irse antes de que las puertas se cerraran. Ella levantó la mano desnuda en un gesto más antiguo que la cortesía y mucho más grosero. Después cruzó. Las puertas se cerraron con un sonido de cielo desgarrándose. Dentro no había oscuridad, sino una catedral forjada de hielo vivo. Pilares más altos que ninguna secuoya, veteados de arterias plateadas que latían lentas y frías. Lámparas de gritos congelados colgaban del techo, novias atrapadas en pleno alarido, bocas abiertas de forma imposible, ojos conservados en terror perfecto, hermosas como solo la muerte puede serlo. El suelo era un espejo tan perfecto que caminaba sobre 1000 reflejos de sí misma, pequeña, rapada, pintada con sellos de sangre, envuelta en piel que olía a matadero y a pena antigua. Al fondo, sobre un trono tallado del corazón de un solo glaciar, estaba el Dios. Era monstruoso, magnífico e inevitable.
3 metros sentado, hombros capaces de sostener el peso del invierno entero. Piel del brillo pálido de la nieve bajo la luna sobre acero. Cabello negro escarchado que caía hasta la cintura, moviéndose sin viento. Cuernos, hielo vivo grabado con runas que lloraban nitrógeno líquido, se curvaban desde sus sienes como corona de cuchillas. Armadura de escarcha cambiante reptaba por su pecho y brazos, viva, hambrienta, formándose y reformándose con cada aliento. Sus ojos eran el azul despiadado de grietas que nunca habían visto el sol y nunca quisieron verlo. No se levantó cuando ella se acercó. No habló. Mirabel se detuvo a 10 pasos, barbilla alta, corazón aporreando tan fuerte que estaba segura de que él podía saborear el calor en el aire. Me dijeron que querías esposa, dijo, voz firme solo porque había practicado la rebeldía como otras chicas practican reverencias. Hasta ahora no me impresionas. Los ojos del dios se estrecharon en rendijas de relámpago invernal. Cuando habló por fin, el palacio tembló, hielo gimiendo como un leviatán despertando. Pequeña brasa, dijo, cada sílaba lenta y deliberada, probando su sangre a 6 metros, no tienes idea del fuego al que has entrado. Le dijo que su nombre era Cael, pronunciado como un secreto arrancado del fondo del mar. Después se levantó, lento, deliberado, sonido de continentes chocando, y simplemente se marchó, dejándola sola en una sala cuyas paredes eran espejos de hielo negro que reflejaban a Mirabel Tormenta 1.000.000 de veces. Pequeña, furiosa, atrapada, viva. Mirabel exploró hasta que los pies le sangraron del frío. Los pasillos se retorcían como caracolas marinas. Puertas se abrían a paredes de hielo compacto que le devolvían su propio rostro gritando en silencio. Probó todos los contrasellos que conocía, susurrándolos hasta quedarse ronca. El palacio bebía las palabras y no devolvía nada. Encontró una biblioteca donde los libros estaban encuadernados en piel de becerro y escritos con sangre congelada. Encontró un invernadero donde rosas de hielo florecían y se hacían añicos al aliento. Encontró dormitorios preparados para novias que nunca durmieron, sábanas de nieve que habrían congelado los pulmones en minutos. Al final el cansancio la venció y se dejó caer en una cama que debería haber sido muerte. En vez de eso, la nieve se amoldó a su cuerpo, tibia como piel viva, con un leve aroma a pino, a tormenta y a algo más oscuro, varón, antiguo, solo. Despertó con una rosa negra de obsidiana sobre la almohada, tan afilada que al rozarla se pinchó el pulgar y brotó una gota de sangre que humeó en el aire. Cael estaba en el umbral, brazos cruzados sobre el pecho enorme, mirándola con ojos que habían olvidado parpadear. «¿Has dormido?», dijo, y su voz retumbó en los huesos de ella. Ninguna de las otras aguantó ni una hora. «Soy tosuda», respondió Mirabel, incorporándose y aferrando la rosa como si fuera un puñal. «Además, tu cama está hechizada. Difícil congelarse cuando el colchón coquetea». Por un latido algo cruzó el rostro de él, casi una sonrisa, y desapareció antes de calentar el aire. «Todo aquí está hechizado, pequeña brasa. Incluida tú, ahora». Extendió una mano del tamaño de un escudo. Un brazalete de hielo se cerró en la muñeca izquierda de Mirabel, fino como encaje de escarcha, pero tan frío que quemaba hasta el hueso. Runas brillaban bajo la superficie como estrellas ahogadas. «Seguro», dijo él. «Para que no vayas donde no debes». Ella lo probó. El brazalete se apretó, clavándose, enviando un latigazo de congelación por el brazo. «¿Y dónde no debo ir exactamente, esposo?». Los ojos de Cael relampaguearon con algo letal y antiguo. «No me llames así». «Entonces, ¿cómo debo llamar al ser que me robó como tributo?». La temperatura cayó tanto que el aliento de Mirabel se cristalizó y cayó al suelo como vidrio. Por un segundo creyó que la mataría allí mismo. En vez de eso, él giró y se fue, sin hacer ruido sobre el hielo. Aquella noche descubrió la primera verdad. El brazalete latía más cálido cuando él estaba cerca, más frío cuando se alejaba. La traicionaba sin piedad. Su propio corazón se aceleraba cuando el metal se calentaba, como si su cuerpo ya hubiera decidido algo que su mente rechazaba a gritos. Lo odiaba por ello. Se odiaba más a sí misma. En la oscuridad eterna trazó con dedos entumecidos las runas del brazalete, susurrando todos los contrahechizos que había robado de los márgenes prohibidos. Nada funcionaba.
El hielo solo se apretaba, posesivo, casi tierno. En algún lugar profundo del palacio sintió que él se detenía, que escuchaba su rebelión susurrada como quien escucha una oración que no merece, y el brazalete ardió como hierro de marcar contra su pulso. Apoyó la frente en el espejo frío y murmuró, «No me romperé». El reflejo le respondió, «Burlón, ya te estás rompiendo». El tiempo se disolvió en una sola noche sin fin. No había amanecer ni crepúsculo, solo el pulso lento del palacio y el brazalete que se había convertido en su segundo corazón, latiendo al ritmo de algo inmenso y herido. Kael la evitaba como quien evita su propia tumba, pero el palacio conspiraba contra la soledad. Los pasillos se acortaban cuando ella caminaba sola. Las puertas desaparecían y reaparecían en otro lado. Las escaleras cambiaban de peldaño hasta empujarla, suave pero implacable, a la misma biblioteca inmensa donde él leía un libro encuadernado en lo que parecía piel humana, páginas translúcidas y veteadas. Ella se negó a retroceder. «¿Piensas ponerme a mí también de cubierta?», preguntó, señalando el libro. Él lo cerró con un chasquido que sonó a hueso roto y trueno de invierno. «Son los registros de todas las novias que vinieron antes que tú», dijo en voz baja. «Cada grito. Cada súplica. Cada cadáver. Su peso es la única verdad que me queda». Se lo lanzó. Ella lo atrapó por instinto. Las páginas estaban tibias, su propia tibieza, filtrándose a través del brazalete a todo lo que tocaba, incluso a los muertos. Lo abrió con dedos que apenas temblaron. Nombres. Fechas. Dibujos de rostros congelados en agonía. Una entrada era solo una línea escrita como con garras. «Rogó la muerte la tercera noche. Se la di». Otra, intentó quemar el palacio. El palacio la quemó a ella. Mirabel alzó la vista, garganta apretada. «Guardabas trofeos». «Guardaba verdad», respondió él, y por primera vez su voz se quebró como hielo fino sobre agua profunda. Se congelaron porque no les quedaba nada que dar. Su fuego se apagó en cuanto entendieron lo que soy. El tuyo, su mirada la recorrió, clínica y abrasadora a la vez, arde hacia adentro. Más hondo. Más caliente. Por eso te eligieron las puertas, Mirabel Tormenta. ¿Y qué pasa cuando me consuma?, susurró ella, aunque ya lo sabía. Su expresión no cambió, pero algo antiguo y herido brilló detrás del azul implacable, un lobo que recuerda que una vez fue cachorro. «Entonces vuelvo a ser piedra», dijo. El sello se cierra de nuevo. El invierno dura para siempre. Y el mundo olvida que alguna vez existió la primavera. Ella soltó una risa amarga, incrédula, que resonó extraña entre los estantes de novias muertas. «O sea que soy una estufa». «Qué romántico». «Eres un arma», la corrigió, acercándose hasta que ella tuvo que alzar la barbilla para sostenerle la mirada. «Forjada por dioses que temían lo que podría llegar a ser si alguna vez volvía a sentir calor. Y yo soy la guerra que perdieron». Estaba tan cerca que ella podía ver las grietas finas en su armadura de escarcha, como tierra agrietada. Tan cerca que el brazalete de su muñeca ardió hasta levantarle ampollas. Aquella noche soñó que fuego salía de sus venas y entraba en las de él, que el hielo se fundía en ríos de luz de estrellas que sabían a sal y a pena, que su boca en la garganta de ella probaba su pulso como comunión y absolución. Despertó jadeando, empapada en sudor que humeaba en el aire helado, el brazalete tan ardiente que le marcó un círculo perfecto en la piel. Al otro lado del palacio sintió que él también despertaba sobresaltado, un relámpago a través del hilo invisible que ahora los unía. Se llevó la muñeca quemada a los labios y probó cobre, invierno y la primera chispa traicionera de deseo. Encontró la grieta en su armadura en lo que pudo ser la 70ª noche, o la 700, ya no había manera de contar. Kael estaba en la sala de los espejos, sin túnica, trazando runas sobre sus propias costillas con una hoja de hielo y arrepentimiento. Sangre negra brotaba espesa y lenta, se congelaba a medio caer y caía como nieve de ónix. La herida se cerraba al instante, pero él cortaba de nuevo, más hondo, como si el dolor fuera el único idioma que aún hablaba con fluidez y la única oración en la que creía. Mirabel lo observó desde el arco de la puerta, invisible, el aliento formando nubes delante de ella. Las cicatrices bajo el corte nuevo eran catastróficas,
Todo su torso un mapa de tortura antigua, runas tan profundas que el hueso asomaba como islas blancas en un mar de ruina. Algunas heridas aún humeaban vacío, bordes más negros que la noche. ¿Quién te hizo esto?, preguntó, más suave de lo que pretendía. Él giró, la hoja alzada para matar, y la bajó despacio al verla allí, descalza, con una camisola de seda de araña y escarcha. Por un instante pareció casi mortal, acorralado, exhausto, antiguo. Los dioses que temieron lo que podría llegar a ser, respondió al fin, la voz en carne viva. Me llamaron abominación. Me llamaron equilibrio. Me llamaron necesario. Después me encadenaron al invierno para que nunca pudiera elegir ser otra cosa. Ella se acercó, sin miedo aunque todos los instintos le gritaban que huyera. El brazalete ardía, también su sangre. Déjame ver. Podría haberla detenido con un pensamiento. En cambio permaneció inmóvil como piedra tallada mientras ella recorría con las yemas la cicatriz más antigua, un círculo perfecto sobre su corazón, sellado con un candado de vacío puro. La piel alrededor estaba muerta, negra como la medianoche, irradiando un frío que le entumecía los dedos. Esta nunca sanó, murmuró. No debe hacerlo, su voz se quebró como un glaciar al desprenderse. Es el sello que me ata al invierno. Solo una cosa en toda la creación puede romperlo. Ella alzó los ojos, grises de tormenta y antiguos y absolutamente aterrados bajo el hielo. No digas mi sangre. Tu sangre, confirmó él, las palabras arrancadas como dientes. Tu fuego. Tu elección. Dada libremente, o nos destruirá a los dos. Debería haber sentido horror. Debería haber huido. En cambio algo feroz y protector se encendió en su pecho, caliente como brasas de fragua, brillante como el sol que el mundo había olvidado. Entonces tendrás que ganártela, dijo, y se marchó antes de que él viera temblar sus rodillas. Pero sintió su mirada en la espalda todo el camino, más fría que cualquier helada, más pesada que cualquier cadena, y por primera vez en 1000 años, casi esperanzada. El palacio empezó a morir. Primero las flores de hielo se marchitaron, pétalos hechos polvo de diamante. Luego los espejos se agrietaron en telarañas que sangraban agua clara. La temperatura subió hasta que el aire parecía traición, y el agua goteaba del techo como lágrimas de un dios arrepentido. Kael se consumía ante sus ojos. La armadura de escarcha se desprendía en láminas, dejando piel translúcida, venas negras extendiéndose como congelación al revés. Sus cuernos se resquebrajaron. Su cabello perdió brillo y caía en mechones que se convertían en nieve al tocar el suelo. Dejó de evitarla. Empezó a buscarla, en la biblioteca donde los libros ahora lloraban tinta, en el invernadero destrozado donde las rosas sangraban rojo por primera vez en siglos, en la sala del trono donde se sentaba encorvado como quien espera el hacha. Siempre callado. Siempre observando. Memorizando la forma del calor antes de que lo abandonara para siempre. Una noche el brazalete de su muñeca se hizo añicos sin aviso, los fragmentos fundiéndose en su piel como si nunca hubieran estado separados, dejando un anillo de cicatriz que latía con su propio corazón. Lo encontró en la sala del trono de rodillas entre ruinas, cuernos rozando el suelo, sangre negra manando de ojos, nariz, boca, orejas, todos los orificios llorando la noche misma. El sello se debilita, jadeó, la voz echa jirones. O te entregas libremente, o la maldición se cobra. Y si se cobra, te odiaré eternamente. Y tú me odiarás. Y el mundo arderá por ello. Mirabel se arrodilló frente a él, tomó su rostro entre manos que ya no temblaban. Su piel era ahora fuego, el hielo quemando al morir, abrazándole las palmas. No me entrego a monstruos, dijo suave, feroz. Pero quizá pueda elegir a un hombre que está intentando, desesperada y terriblemente, dejar de serlo. Lo besó. No suave. No tierno. Un choque de desesperación y 1000 años de soledad, de fuego encontrando hielo en una guerra que ninguno quería ganar. Sus manos enormes, con uñas como garras, temblando, subieron a su cintura como para apartarla y luego la atrajeron hasta que no quedó espacio para el odio. Ella probó sangre y invierno y algo dolorosamente, imposiblemente humano debajo de todo. Cuando se separaron,
Ambos temblaban tan fuerte que el suelo se agrietó bajo sus rodillas. El palacio gimió como una bestia moribunda, pilares partiéndose como huesos. Mirabel, dijo él, su nombre oración y maldición y súplica. Si haces esto, no habrá primavera suave. Solo invierno eterno, o fuego eterno. Uno de los dos arde. Elige. Ella miró el mundo que se derrumbaba a su alrededor. Luego al monstruo que nunca le había mentido, ni siquiera para salvarse. No elijo ninguno, susurró contra sus labios. Elijo nosotros. Se cortó la palma con el borde roto de uno de sus cuernos y la presionó contra el sello de vacío sobre su corazón. El poder estalló como el nacimiento de una estrella. El hielo explotó en un anillo que pulverizó medio palacio en polvo brillante. Fuego, su fuego, salvaje y dorado y furioso, se derramó dentro de él, corriendo por las runas talladas, quemándolas hilo a hilo sangriento. Cael rugió, arqueándose hacia atrás hasta que su columna se tensó como un arco largo, cuernos partiendo el aire mientras la maldición se deshacía en gritos de luz y sombra. Mirabel sintió que su vida se le escapaba, años, décadas, siglos que nunca vivió, canalizados en el sello para llenar el agujero que los dioses habían cavado cuando temieron el amor más que el apocalipsis. La visión se le oscureció por los bordes. Las rodillas le fallaron. Aún así empujó más fuerte, vertiendo todo lo que era en la herida hasta que su corazón tropezó. Cael la atrapó antes de que cayera. Sus ojos ya no eran azules. Eran grises de tormenta, vivos, aterrados, humanos. «Basta», gruñó, intentando apartarse aunque su cuerpo la bebía como hombre muriendo de sed. «Morirás». Entonces que muera rompiendo sus cadenas, jadeó ella, y lo besó otra vez, derramando la última brasa de su fuego en el vacío. El último hilo del sello se rompió con un sonido de universo desgarrándose. Por un latido imposible el mundo contuvo el aliento. Después el invierno terminó. No con suavidad. Cataclísmicamente. Glaciares estallaron como cañonazos por todo el norte. Ríos brotaron de piedra más antigua que la lengua. Mares congelados se partieron con rugidos que sacudieron montañas. El cielo sobre el palacio, visible ahora por el techo roto, se volvió color de amanecer por primera vez en 1000 años, sangrando oro y rosa y calor imposible. Cael se derrumbó con ella en brazos, completamente mortal, completamente libre y completamente roto mientras el pulso de ella se apagaba contra su pecho. No, susurró contra su pelo, voz humana y destrozada. No esperé 1000 años para perderte en un solo instante. Ella sonrió, débil pero traviesa, sangre tiñéndole los dientes. No me has perdido, idiota, suspiró. Solo cambiaste inmortalidad por una vida entera. Aprovéchala. Su corazón se detuvo. El grito de él pulverizó lo que quedaba del palacio en polvo de estrellas. La primavera llegó como venganza y como resurrección. El glaciar retrocedió 200 leguas en un solo día, ahogando aldeas en torrentes de agua derretida y desenterrando bosques que habían dormido bajo el hielo desde antes de los romanos. Los campos estallaron en trigo salvaje y alto, flores que nadie había visto nunca. La gente lloraba o se rebelaba o caía de rodillas en el barro, incapaz de entender un mundo de pronto demasiado brillante, demasiado ruidoso, demasiado vivo. Cael, ya mortal, marcado, ya no Dios en ningún sentido salvo en la ruina que arrastraba, llevó el cuerpo de Mirabel Tormenta hacia el sur a través del caos, envuelto en los restos de su traje nupcial de piel blanca, ahora teñido con la sangre de ambos. El cabello de ella había empezado a crecer de nuevo tras la muerte, suave como plumas de cuervo contra su mejilla. Estaba fría. Por fin, perfectamente fría. Caminó semanas descalzo sobre hierba nueva que se amorataba bajo su peso, hasta llegar al límite donde el hielo se encontraba por primera vez con la vida. Allí, bajo un almendro que florecía del color de la sangre fresca y del alba, cavó su tumba con las manos desnudas hasta que los dedos le sangraron y la tierra también lo bebió. Se suponía que yo sería el monstruo, le dijo a su cuerpo inmóvil, la voz ronca de tanto gritarle al cielo. No tú. La depositó en la tierra, puso la rosa negra de obsidiana entre sus manos cruzadas y besó su frente una última vez, suave, reverente, destrozado.
Después se levantó y miró al norte, hacia los ejércitos de la antigua teocracia que ya marchaban para matar a la bruja que había asesinado el invierno y al monstruo al que había amado. Sonrió, pequeño, salvaje y completamente suyo. Que vengan, dijo al aire vacío donde antes resonaba su risa. Ya no me queda nada que perder salvo el mundo al que nos encadenaron a los dos. Y caminó hacia la guerra que llevaría sus nombres durante 1000 años, con su fuego en las venas y su nombre en la lengua como la única oración que le quedaba. Dicen que quemó la teocracia hasta los cimientos en una sola noche de fuego y de duelo que tiñó el cielo de rojo durante un mes entero. Dicen que los ríos aún corren rojos por donde él pasó y que el trigo nace negro en los campos que pisó. Dicen que cada año, el primer día de la verdadera primavera, un hombre de ojos grises de tormenta y cicatrices como constelaciones deja una rosa negra sobre una tumba bajo un almendro que nunca pierde sus flores, y que el viento lleva la risa de Mirabel Tormenta por todo el mundo, afilada, desafiante y sin miedo. Algunas noches, cuando la aurora boreal sangra verde y violeta en un cielo que aún recuerda el invierno, los viajeros juran ver dos sombras bailando entre las ruinas del palacio de hielo, una hecha de llama viva, otra de escarcha viva, abrazadas en un desafío a la muerte y al tiempo. Dicen que ella no se fue del todo. Dicen que el fuego simplemente aprendió una nueva forma de arder, dentro de él, eterno, inextinguible. Y si te quedas muy quieto la noche más larga del año, cuando el mundo contiene la respiración esperando el amanecer, quizá la oigas susurrar a través de las grietas de la tierra. Me enviaron a apaciguar a un dios. En vez de eso desperté a un hombre, y juntos le enseñamos a la eternidad qué pasa cuando el fuego se niega a arrodillarse. El viento lleva las palabras hacia el sur, donde la primavera aprendió a temer al hielo que aún duerme en un corazón roto y latiendo. Algunas noches el hombre vuelve a la tumba y apoya la palma en la tierra. Algunas noches la tierra responde, cálida, viva, esperando. Porque hay fuegos que no mueren. Solo esperan al próximo invierno para quemarlo todo otra vez. Y cuando llegue, cuando el cielo olvide los colores, los ríos se congelen y el mundo pida piedad, ellos estarán listos. Juntos. Siempre.